Wel, da ni yma yn Llyn y Fan heddiw. Mae'n un o nifer o lynnoedd. Dwi wedi bod yn gerdded hefo cyfeillion o'r annibynwyr. Llyn Ogwen, Llyn Cowlyd, Llyn Padarn. Ond heddiw da ni yn Llyn y Fan Fach am fynd I fyny at y llyn rwan. A neis gweld cyfeillion wedi ymuno eto heddiw. Ni'n wneud o fel rhan o Apêl yr Annibynwyr Ffynhonnau Byw ac yn cysylltu yr apêl hefo'n ffynhonnau ni yma yng Nghymru a'r gwaith o warchod dŵr yn Colombia. Awyr iach da. Ydy, awyr iach. Beautiful. O dyma ni, wedi cyrraedd Llyn y Fan Fach, sef y targed am heddiw, a'r olaf o'r llynnoedd. Ac dyma chi le perffaith heddwch yma. Mae'n eitha distaw o ran tywydd heddiw, ond dwi wedi cael pob tywydd. Glaw, trwm, gwynt mawr, eira yn Dyffryn Ogwen ac y diwrnod ond ni yn Cowlyd oedd hi'n chwilboeth, felly wedi cael pob tywydd. A mae hynny'n rhan o'r peth hefyd yn dydi oherwydd mae newid hinsawdd yn taro y gwledydd lle mae partneriaid Gymorth Cristnogol yn gweithio. Felly mae'n bwysig bod ni'n gweithredu, mae pob gweddi, mae pob gweithred o godi llais dros gymunedau bregus yn bwysig ac wrth gwrs mae pob rhodd yn mynd fel yr hedyn mwstad. Diolch bwys beth I maint yr rhodd, mae'r pen draw i'r tri gweithred yn gwneud gymaint o wahaniaeth I gymunedau bregus y byd lle mae newid hinsawdd a cadw dŵr yn lan yn cyfri ac yn bwysig.